Чалахай иртеннең, аарлығ кӧрігҷілер! Хабарлар соонаң Хакас телевидениезінің кӧзідиин узаратчабыс. Студияда Алевтина Букванова. Хакас телевидениезінің чыындызында пістің чирібістің танығлығ ызых орыннарынаңар илееде кӧзідіг чыыл парған. Оңдай полза, піс оларны хынып-хатап кӧзітчебіс. Асхыс аймағындағы сіліг орында турчатхан Ыларсы аалҷах нинҷе кізее иң истіг тӧреен чирі полча. Пӱӱн пу аалның пурунғызынаңар, танығлығ орыннарынаңар кӧріңер. Мындағ сіліг истіг чирлерде, Ыларсы суғҷах хазында, чон ӱр ниместең не сығара чуртап пастаптыр. Совет ӱлгӱзі турып, позының хоныхтарын алғыдып, пу пастап от сапчаң, мал турлаа полған орыннарда ааллар тӧстелген. Мал тударға истіг чирлерде чон хынып чурт салынған. Ыларсы паза Частығ суғҷахтар аалны ікі саринаң ибірчелер. Арса Алар суғ тіп сӧстең парча суғҷах ады, анзын пірдеезі чоохтап полбас. Че Частығ суғ сала ағамзах осхас. Аны харах чазына тӧӧй кӧріп, иди адаптырлар пу аалдағылар. Мында прай Ыларсыбинең пеер кӧзіттірлер. Пу ағас мында толдыра полған. Мында аны аалның кізі чуртабаан полтыр. Вообще чуртабаан. Хайдағ чылларда полған? А син хайдаң аны пілчезің? Син хайдаң килгезің, син постарың? Ну, мин дее иҷемнең история нимес пілчем дее. Кічіг турада чуртап килзезілер, 73 чылда килгем. А ол толдыра полған чон мында. Толдыра полған. И прайзы ӱреп парғаннар. Чоғыл. Минің абамның иҷем, абамның иҷезі мында чуртаан 99 частығ полған. Я, абамның пиҷезі 98 частығ полған. Я, я, я. Олар мында чон кӧп полған. Абамның харнызы мында тик чуртаан. Прай ӱреп парғаннар. И тоңмалар. Я, кинен пу ағыр ӱреннер, улуғ кізілер. Улуғ кізілер полған. Тағлығ чирлер ээліг полчалар, оларҷа парчалар тағ ээлерінің чоллары, аннаңар піс полған на сай исчебіс. Ыларсыда андағ чирлердеңер чонда ідӧк пілчелер. Пар мында. Тӧӧнің астында. Ам хара кізі. Хайда чоғыл ол ниме? Прай чирде пар. Прай чирде пар. Мында пу холда пар, паза мында. А кізілер ноға андағ ниме киртінчелер, кӧрген кізілер пар ба? Кӧрген кізілер пар ох. Аны кізі, а мин арчағым тее тудырып ал кӧртір ирте. Но шыма 6 час, часым малмет, адын ат чіт парған пістің, ат тілеп. Кӧр, кӧр чігі. Кулок кізі ата тӱс пір кізі, пілезер. Пір пӧзік кізі, пір чамыс кізі парча тіпче. Кулок піди. А ирткен кӧрінмин тіпче. Азағы кӧрінмин тіпче, учухны ізінҷіле. Иде киліскен тіпче. И чоғыл. А ниме пар дей? Аны харағым, али хомай кӧрчебіс, харағым піс чыслап хатап ох кӧрчем де, андағ тіпче, ол клуб істінде. А меге балғас полды. Алларына чӧріп ох сынып. Тас. Хара кізі тіпчелер. Мынаны тик тееннер. А кізі тик ӱрен. Амды тик чӧрче тееннер, ан чӧрче теен харазының. Мыннан Раиса чоохтапча аны. Но мында. Кӧрінче бе? А? Хатап ох кӧрінче бе? Пазох кӧрче, кӧрче кізі кӧрче. Чағлығ хол. Ыларсы аалның танығлығ орыннарының пірсі. Мына Чағлығ хол, мына, мына, мына. Аны аны иди адапчалар. А мының алдында тігізе. Оғыр анда итчең полтырлар. А суғ чағдығында ахчаң полтыр. Анаң ары Чағлығ хол. Анда уже суғ чоғыл. Пеер кізілернің малларын оғырлап сӱр киліп, мында сохчаң полтырлар. Хаҷан-хаҷан ох мының алдында. Аннаңар пу холда, пу тағ аразында. Мында суғ кӱлетчең полтырлар ол чоннар. Аннаңар иди адап салғаннар Чағлығ хол. Иирде пасча, мында кізілер кӱлетіпчеткен кізілерді от кӧйчеткенін кӧрчелер. Пір ле кізі нимес, нинҷе-нинҷе кізі дее чоохтапча, кӧргенін чоохтапча. Уғаа ӧкерек сарнапчалар, андағ сарын испес чоохтанчалар. Тадар тілінең, тадар кӧмнектіг, уғаа ӧкерек кізілер тіпче, анда кӱлетіпчеткен, кӧрчеткен устар. Минің абам чоохтаан тик, іди харазына хатырҷаң полған аттар, чылғылар. Анаң абам чазыда хонҷаң. Анаң ипчілер киліп чӧрче, сіліг арғызы хада. Алах тыртпассыңар. Килчелер тіпче, ары сарнапчалар, музыка ойнапчалар тіпче. Не ойнапчалар? Анаң сағын килгенде, ол сіліг хыстар тіпче. Музыканы тигбе. сіліг хыстар тіпче. А ниме, кӧміскелері чоғыл, я? А кӧміскелері чоғыл. Піс иирде хорыхчабыс андар чӧрерге. Мында тӧкпес полҷаң андағ, тегі арада тут полғанда. Ол тӧкпесте чыланнар піди ле палғалысчаң, уғаа кӧп чыланнығ чир полған ещё. Пірееде тағ чазых парча, тӧртер-пизер чыланға учураҷаңмыс. Мында пу хабырғазында читі хыс тағ пар. Пір хысты читі хати чігеннер мында. Пай кізінің хызы ӱреенде, хумдызына алтын салҷаң полтырлар. Аны пір хати сығарып алғаннар, ікі хати, анаң читінҷізін чыыпчатханда, ойнағ ла кибезектіг чыып салғанда, анаң кигбееннер. Аннаңар мында іди адалча ол чирлер. Читі хыс, Чағлығ хул. Хулған аалда иң улуғ танығлығ тағ пар полча. Кічіг дее полза, суғҷаң пар, чабыс таа полза, там пар, тіпчелер нооза. Ылғырса аалда иң танығлығ Харағай тағ. Пётр Тинников Ылғырса аалда тӧреен, пос чирін тың хынчатхан кізі, андағ тағ ээзінің туразын позы кӧртір. Че піс андар сығып, ол таңнастығ орынны суурып аларға иткенде, піске андар сығарға чаратпаан. Хорғыстығ, сірер кемнең ле кізілер ниместер, худаларыңны хаап парыбызар тіп, аннаңар кізіні ӱнеттең полған на кізіні сығарға андар чарабас. А мин позым хорыхпинчам, мин мында ӧскем, ол мині танча. А сірер наа кізілер. А ноға сағынчазар, иди, чабал итсе, кізінің худын хаап парыбызарға даа киліс парар. Аннаңар сығарға, иди ор чирде сығарға чарабас тіп сағынчам. А орындағы кізілер прайзы ол тағ ээзі анда чуртапчатханын пілчелер бе? Мин сағынчам, кізілер піди ӱнеттең піске ол кізілер аны чоохтабаан. А мин позым кічігдек анда полғам, ол чирде. И позының ізін мында кӧргем кічігдӧк. Аннаңар мин сағынчам, аның чурты анда, пу Хырғыстың азыра асчатса, анда ол кізілерді учурапча, тохтатча. Аннаңар мындағы чон аны прайзы пілче. Ол чирде асчатса, ойнағ ла аспинчалар, суранып асчалар. Хазых пирзін, часка пирзін, чонға, малға, посха, палаларынға суранып чӧрчелер кізілер. А туразын аның кӧрінче аның. Полған на кізі килзе кӧрінер. Прай чирде от мӧсік, анда от чымҷағас ковёрлар ла чайыл парған, уғаа ӧкерек чир. Одырҷаң чирі парох, чатчаң чирі парох. Тастаң піди мының алдында хаҷан-хаҷан салған тастаң саллап салтырлар аны. Таң хамнар салған, таң хайда кізі пе салған, аны пілбинчем. Ну, мин пілчем, что Ылғырсыдағы чон аны итпеен. Ол хаҷаннаң мындар анда ол чир. Піс аны, аның туразы тіп, аның чатчаң чирі тіп. Анда піс аның кічіҷекте піс анда ойнаанда орта полғабыс. Мин хыйа парыбысхам, а минің ӱс арғызым анда орта полып кӧргеннер олар аны. Ам ӱзелең чоғыллар ол палалар чир ӱстӱнде. Аның хайди, мині таң Худай хыйа итпіскен ӱнеттең. Омазын хайди чоохтапчалар аның? А чоона кізі турысхан тіпче, пістің алдыбыста тайах тайан салтыр, піди кӧрче тіпче. Пірдее ниме чоохтанмаан тіпче. Састарыбыс піди ле чіке турысхан, пірдее ниме чоохтан полбинчабыс тіпче. Ахтап таа полбинчабыс. Анаң мин андыра киліскен тудыра чӧрчелер. Прайзы сірлесче, хорых. Анда кізі, анаң че паралар тіпчем, хада килгенде уже чоғыл парыбыстыр, чох парыбыстыр мында. А ізін мында мин позым кӧргем кічіҷекте. Пу турадаң сығара, тегі чирі піди партыр кӧртікче, харҷа. Ізі уғаа чоон, чарым метрдең че полар, алай артых таа полған полар, кем пілер, аны амға читіре. Ну, уғаа чоон, чылазах кізі кӧртікче піди пас партыр. Пірдее чирде патпаандыр кӧртікке. А піс, палалар, ол істің хыринда турза, холтыхха читіре пат парчабыс харға. Андағ ниме партыр. Анаң улуғ чыл садик чох пол парған чайғыда. Пу турадаң сығара тегі чирі піди ин, піди парған ӧс харағай сарындыра. Мин тегі чирін ле кӧргем ізін. А піс сағынмаабыс аны кӧрерге кирек полған хайди парғанынча. Алай чарабас полған парарға аны, аны иртезін пілбес кізі. Кічіг палаларға ол хаҷан даа тигбинче. Ноға даа ол пуроо чох палаға тағ ээзі хаҷан даа хомай ниме итпес. Пу хырларҷа Ылғырсыдағы олғаннар Кызластаң нинҷе хати чазағ парғаннар. Хар улуғча парза, чалаас тас хырларҷа хай-хай ниик полтыр парыбызарға. Ідӧк ол хырларҷа тағ ээлерінің чолы парча тіп чоохтасханнар улуғлар. Піс ол хырларны иртчеткенде, Пётр Павлович ӱнетін тимнеен ас-тамаанаң, тадар арағазынаң ілігілген. Ол кибірні чолға парчатхан кізілернің кӧбізі ам даа толдырча. Ырах чолға пар, айлан парып тігезің. Синің пу мында чуртапчатханыңны пілчебіс, аннаңар синең сурапчабыс. Чабал ниме піске чохпас ползын. Позыбыс хазых поларбыс. Парған кізілерібіс прай хазых, худаларын хаппин, иптеп чуртазыннар. Палаларыбыстың палалары, палаларының палалары, тадар чоныбыс прайзы чахсы, тура толдыра пара пол, хазаа толдыра мал пол, прайзы иптіг, амыр, чахсы чуртазын пістің чон. Ирткен чӱс чылның 50-60 чылларында Орджоникидзе, Шира паза Шарып аймахтарында улуғ сабға асхан хайҷы, нымахчы Пётр Васильевич Курбижеков. Ол саблығ Кӧрбі родының іліг хайҷыларының тӧлі полған. Аның пӧзік узын, изебі чох хайҷы-нымахчы полғанын позының тоғыстарында саблығ наука істезігҷізі Валентина Евгеньевна Майнагашева таныхтап кӧзітче. Пістің архивте илбек хайҷы-нымахчының 100 чазына чарыдылған кӧзідіг хайраллалча. Пӱӱн Пётр Васильевич Курбижековтың хойы хайын истіп аларға, аның чуртас чолын сағысха кирерге оңдай пар. Аларлап ахчадыр. Ада палазы хайзыл Кӧрбі, алнынаң хайзыл синең. Иҷеміскен харизам ибірілинчадыр. Иҷе палазы Пӧдір оол, эргіннең кӧгҷіл синең. Тӧридірлер зе чонда алыптар, илбек хайҷы-нымахчылар. Андағларның санында полған Пётр Курбижеков. Ол позы ысхан нымахтарындағы матыр осхас тӧреен. Чуртазынаңар иссең, ідӧк нымах осхас. Пётр Васильевич Пуғалар аалда 1910 чылда тӧреен. Аның пабазы Василий Егорович сас аттарны ӱгретчең. Пір хати 3 частығ Пӧдір, іди адаҷаңнар аны, атха чағын пас киліп, сырайынаң тептіріп алған. 5 кӱн айылбин чатхан ол. Соонаң пу чирге айланған. Тиктең нимес ӧӧркі чайааннар аны пу чирде халғысхан осхастар. Пӧдір илбек хайҷы паза кӧгҷі пол парған. Тоғыс хулахты, ӱс хулахты чарыхтығ тудығ чарыда кӧп сині ойлап киледір. Изебі чох Айдолай. Улуғ чазында ол кӧр киледір дее, адарғазы мин армастын тыхчады. Кӧрім хайым аразында аназығар чат килген. Ол 15 частығда оолахтарға ысчаң алыптығ нымахты. Хыстардаң уйадып па, хайди ба, а пуғаларда, эме, Сулекова Парунья Васильевна поған, хайҷыл, ол ээлігох хайҷыл поған. Парунья Васильевна аның асчы пеҷезі поған. Ам хазахтап сӧлезе, двоюродный. Пӧле, ам, хайди тиді, пӧлезі бе, хайди поған. Аннаңар Пётр Васильевич Сірелӱске парыбысхан, 18 чазы поған полар. Анда ағаа, тігі эмезі, тайызы. Одыр, тиді, ам, мин ӧстім сені алыптығ нымах, омах ыстузың. Одыр ам мында ыс. Пётр Васильевич килген поған, чиит оол чізе, ойынға. А мынызы постпин пален албаған, одыр, тиді. Аннаңар алыптығ омах ысхан. Кӧп, постың на туғаннары чыылызып, тыңнаннар, анаң сӧлиді ағазы, тайызы. О, сен, Пётр, тиді, эме, уйатпа ыс, сен улуғ хайҷыл полазың. Оға мына яхсы ыстузың, сағыди ыстузың, уйатпа ыс, аннаңар ол тустаң ала ыс тура поған алыптығ омах. Анаң сығара Пётр Васильевич алыптығ нымахтарны улуғ-кічіглерге сыххан. Аның хайын нымахтарын искен кізілер ол туста кічіг палалар полғаннар. Ӧскӱлде ӧскем, а Пётр Васильевич аалдаң килҷең андар хайлирға. Піс мында хызыҷағастар стол алтына кіртібіс, тыңнирға охота же. Ол киліпсе, прямо аалда бабкалар чыылып тур. Учух хатлап тур хайзы, хайзы пычах истеглеп тур анда. Одыр, эп толдыра. Ол киліпсе, праздник, тәнді, улуғ Пётр Васильевич. Анаң умағ ирт парза, иртен уже, иртен кедер умағыс. Сыхлап килділер. Мин Пӧдӧ паам поған, Василий паам, Прок паам, олардаң сыхлап килді. Тутхан на гармошка ойнап тур, Тутхан сегір тур, прямо хар пурлас парады. Іҷем сӧлеп тур мені: «Сых, тыңна, палаларың сегір тур, кӧр». Анаң сых хыриларында кӧрдім чізе. Одан даа яхсы чоннар поған. Шо чалында ол поған. Мин мындағ поғам. Пётр Васильевичні мин аалда чуртаанда ещё кічіг поғабын. Аның каждый умағын тыңнирға ойлаҷаңмын. Ойлап, и постоянно Пётр Васильевич умахса, мин хайда харам оңлап, піди, как будто мағаа кӧрін тур. Ол хайди чоохтап тур, сағам иди кӧрін тур. И постоянно иди чӧрҷеңмін. Ну, мин нинҷе частығ поғам анда? Наверное, 10 частығ поған полам. Аны иди умағым пірдее кӱн, пірдее кӱн ир харағызын позытпаҷаңмын, постоянно чӧрҷеңмін. Ол туста че пасха хайҷылар полҷаң ма? Полҷаңнар анда пасха хайлар, так себе. Чӧрерге хынмаҷаң пасха кізі. Пётр Васильевич хала чӧрҷең. Одырчатсам, харам піди уупстым, как будто мағаа кӧрін тур ол. Хайди чоохтаза, сағам иди кӧрін турған охсас. Алыптар анда. Хара нинҷелер всякий. Анаң сығара анар чӧр. И харахлы оңыпсам, мына кӧрін тур, чылғылығ, аттығ, чӱгӱртлеп тур, сағандығ. Прямо харама кӧрінче. И мин уғаа яхсы чоохтаҷаң. Прямо кӧріне. И чон изеп чох чыылҷаң. Харағызын тыңнап, кӱнӧрте тӱпче узып ал, паза харағызын. А ол хайди сыдаҷаң, не знаю. Узубаҷаң? Ну, кӧрбеем мин аны узаанын. А прай хайлап ла умахчады. Кӱнӧрткізін, может быть, узаҷаң полар. Пётр Курбижеков хайҷы-нымахчылар родынаң, арғын сӧӧктең сыххан. Аның іҷе-пабазының саринаң саблығ хайҷылар полғаннар. Пётр Васильевичтің тайағазы, іҷезінің пабазы, Дементий Иванович Кульбистеев, ол іккеліг хайҷыл полған. Изеп чох сорығы тузында идӧк сабланған. Пётр анаң ӱреп парған ирте, 48 ле частығ ӱреен. Позының ох алыптығ нымағының ээзінең чарас полбин. И Дементий Ивановичтің алыптығ нымағының ээзі полған ипчі кізі. Хайдар-хайдар, кӧппеен охсас, хайдар-хайдар улуғ ипчі. Анаң ол име, мин кічігде андағ имелерді кӧп исчеңмін, ам мин ол кеңдеге сығар салам, хайди ӱрегленнер, хайзы ээліг хайҷылар. Алыптығ нымағының ээзінең, име, чарас полбин, хайди хомайлан салзалар, хомай. Но хомзыныпса чізе пу ээлері алыптығ нымахтың. А Пётр Васильевич ол туста ещё тӧреелек тее полған. А иҷезі тӧреелек полған. Иҷезі ирге дее парғалах полған. Иҷезі 19 частығ полған. Евдокия Дементьевна иҷезі аның. А пу кӧрбелер сағынаң, но Кульбистеевтердің Демиш ағамның даа алнында полғаннар ба хайдағ хайҷылар. Но Демиш ағабыс изеп чох улуғ хайҷыл полған. Іккеліг хайҷыл идӧк. Анаң анар кӧрбелердің сағында иң улуғ, мин исчеңмін, Айдолай полған. Айдолай хайҷыл полған ол тирең алнындағы тустарда. Анаң полған Хулатай. Хулатай, но Хулатай ол хайҷыл полған, оға сабланмаан, а изеп чох кӱстіг кізі полған. Анаң Пай Каан паза изеп чох анда кӱстіг кӧрбелерде поған. Анаң анар паза пеер арах пу тустарда поған Соролах. Соролах ағазының, Пётр Васильевичтің харындазы поған. Мында Альбина Васильевна пір чапсых ниме чоохтап пирген. Кічіглері улуғларының алыптығ нымахтарын испеен дее ползалар, соонаң хан хоостыра таң тӱсте кӧріп алчалар. Мин андағ иди тыңнаҷаң поған туңмам Вася. Ол улуғ кізілер суулазыпса, пірдее хазала одырыпса, пірдее чирге парбас. Пётр Васильевичті ӱреенде 66 чылда, читінең ӱреен ол. А Вася 56 чылда, 10 на частығ поған. Не, кӧмес ле алыптығ нымахтарын истерге маңнанған. А Пётр Васильевичтің нымахтарын салала тооза пілбеҷең. Пансионда ӱгренгенде, Гидрада, ол Орджоникидзе аймағында. Хара палаларға алыптығ нымах чоохтап, узиға пирбин. Анаң анар палалар урокта узып турлар. Ӱгретчілер суртыр палалардаң, хайди пол узып турзар урокта. А пулары чоохтап тур. Піске Вася хара сай алыптығ нымах чоохтап тур. Піс узиға маңнанминтібіс. Сурап турм, Вася, иҷем дее сурап тур, мин дее сурап турм. Тайыңның алыптығ нымахтарын иҷем сурап тур. Син испезің андағ-мындағ алыптығ нымағын. Хайдаң пілдізің? Піди ле полҷаң. Пілбинтім, деді, пілдім, и всё. А Сағиди, Сағиди, тігі ме, тайҷам сурҷаң Пётр Васильевичтең: ағаңның, Демиш ағаңның алыптығ нымахтарын хайдаң пілдізің? Син аны кӧрбеезің. А Пётр Васильевич уятчаң, чиит тузында, кічіг тузында. Підӧк полҷаң, пілбинтім хайдаң, сӧлебеҷең хайдаң. Пілдім. А соонда ӱрир алнында анаң анар ол парча эмелерін чоохтап турбаған. Іліг хайҷы тіҷеңнер Пётр Васильевичті чир-суғҷылары. Пір туста хайҷы ипчізінең хада Кристина Григорьевна Ачысовада чуртаан. Ол сағысха кирче. Пётр Васильевич весёлый поған. Как 90-наң килдім, уже умах ызаға. Кізілер чыылып парды, одырар чир чоғыл, полда пір сай кізілер одырлап сымахтың. Дояркалар, мин тоже доярка. Килдібіс, аның умағын тыңнаптыбыс. 4 часта тоғысха парған ада, и узубин тоғысха парыбыстыбыс. Анаң мин сӧлештім: Пётр бе, Пётр тайы, мин аны тайы тіпчем. Пётр тайы, тіптім, син умах ыспа, пӱӱн узии ходыбыс. А мин тиді соседха парыбызам. Соседтарға парып умах ызыбысты. Весёлый кізі поған, очень весёлый. А чоохтаспазар, сурбазар сірер, анаң хайдаң нымахтар ол анҷа кӧп пілче? А ол тӱзімде чоохтаан. Вот тиді, аха, тӱзімде тиді, мағаа умах ыстырлар тиді пір сай. И ол как если тыңнир кізі чох пол парған пір хатап, аха, мин пӱӱн умах ыза ходым, Пётр тайы, тіптім, узиға пир, чох тиді. Анаң мин тоғыстаң килгем, стол кистінде полено, полено, эме, пӧрік кизіп саған. Умах ызып одырчады. Мағаа сӧлееннер тиді, пу умахты пӱӱн ыс сал. Ідӧк ағалары сӧлеен тіп, Пётр Васильевич Илбек Адалығ чаа соонда айда хырығар нымах ысчаң полтыр. Ӱлӱкӱн полҷаң. Ирткен чӱс чылның 50-60 чылларында Хакас чирінде илееде хайҷылар полҷаңнар. Пётр Курбижеков Орджоникидзе, Шира, Шарп аймахтарында сабланҷаң. Пётр Васильевич изен чӧргенде, аны хайди-да тыңдаа ниме салбин, тип, аннаң ӧнетін пасхан кізі пір ле, вот, мин паза Тачиева. Олар, ол кӧп чыллар анда тоғынып, Хакасский научно-исследовательский институтта. Кӧбізі пір ле хайҷыны сабландырғаннар. Вот, Семён Прокопьевич Кадышев. Вот, пірее-пірее адаҷаңнар Добровты, пірее-пірее пасхалар. А Пётр Васильевич таңар пірдее кізі ниме паспаан. Анаң мин аспирантка полғанда, парғам, меге кирек полған пазып аларға наа варианттар. Вариант чох чарабас. А наука чоғыл, варианттар чох. Аннаңар мин анда парып, аның чирінзер, Устинкинзер, наа аалдар, ікі алыптығ нымағын 2 неделя пасхам, Алтын Арығ, Тайғужины. А наука саринаң мин аны хаҷанох чарлап салғам, хаҷанох кӧзіт салғам, прай чир-чарыхха аның илбек хайҷы, изебі чох хайҷы нымахчы полғанын. Пӱӱл саблығ хайҷының 100 чазы толчатханын таныхтап, Хакасияның халыхтар пірігістері, культура тоғынҷылары, учёныйлар паза даа пасха улус Орджоникидзе аймаандағы Наа аалда чыылысхан. Пётр Васильевичтің сӧӧгі чатчатхан чирде хумартхы тас турғызылған. Ноға Пётр Васильевичтің нымахтарын пичікке сығарбин турлар толдыра? Аның ещё пичікке сығарылбаан, ХакНИИЯЛИ-да чатхан нымахтары парох. Ну, 100 чылына амды Валентина Евгеньевна Майнагашева пір нымахты сығарыбысхан. Піс ӧскебіс вот андағ тадарлардың нымахтардың, как, аразында, что ли. Иҷем Курбижеков хызы чадығын хахчаң, пабам тоже чадығын хахчаң, піс киҷинең ала нымахтарды тыңнап, иди ӧскебіс. Піди тӧреенең чадығын истіп ӧскен тӧл сағам санығла халған. Мынаң мындар хайҷылар, нымахчылар сығарлар ни пістің чонда? Мының алнындағы хайзы саблығ хайҷыларыбыс узах час чазабаҷаңнар. Пётр Васильевич чуртастаң ирте, 56 чазына парчатып парыбысхан. Пӱӱнгі хысха хабарлар. Пӱӱн таңда Ағбанда ГТО сыныхтаан иртібізерге чарир. Ол Сойан паза Ағбан тіп спорт кіннерінде полар. Паза пӱӱн Ағбан тіп спорт кінінде 15 часта олаңай кӧрісчі марығ азылча. 18 часха читкелек сарбахтар кӱстерінең сынызарлар. Музейлерді харатып чӧрімге таңда Ағбандағы хоос галереязы пірікче. Анда олғаннарға паза улуғларға аймах программалар тимнел парған. Хакасияның чайаачылар туразында таңда 15 часта Россия чоннарының литература чыындызының презентациязы иртер. Мынынаң, аарлығ кӧрігҷілер, пістің кӧзідібіс тоозылча, анымҷохтар, чахсы кӱн сірерге ползын. Таңда пісті ідӧк 9 час иртен кӧріңер.